Sy'n ni'n dweud yndi, o ran yn swyddi dwi'n gweithio ar prosiectau digidol, lle dwi'n edrych ar fatha social media, fatha Facebook, Twitter, a cysylltu efo pobl trwy cyfryngau digidol. A mae'n bwysig bod ni'n gallu wneud hynna yn Gymraeg ac yn Saesneg mwyn i bobl sydd yn dilyn ni trwy'r meysydd digidol yma, bod nhw'n dilyn ni yn y iaith maen nhw'n gyfforddus i wneud, a bod ni efo'r gallu i wneud siŵr bod y gwybodaeth da ni'n gyrru yn Saesneg yr un mor dda yn Gymraeg a ffordd arall rownd.